Ya. Unboxing mesin las lah pokoknya mah. Udah di videoin belum? Ngomong dong, Pak. Diam aja sih, Papa. Mana Mbak? Unboxing Las Baru ya? stainless isinya apa sih? Stang. Ini ya tungsel. Apaan tungsel? Stang stainless. Tungsel. Ini no. Udah. Kelengkapannya cuma itu aja. Sama ini kawat. Dikit amat bonusnya. Buat ngetes kayaknya. Mau dikasih satu. Rino. Rino 160 ampere. Wattnya kuat nggak? Di situ wattnya berapa? 900. Mana? Itu ada 900 bacanya. 900 watt, berarti masih kuat. Rino 16 900 watt. Khusus stainless ya. Stainless nih yang bedainnya buat gas CO2. Oh, ada itu. Gas CO2 ini depannya bisa buat MMA welding las biasa, pengaturan argonnya on off. Ini ampere. Ini yang buat tungsel las argon. Las argon ini masih segel. Argonnya ini 3 meter. Cuma argonnya belum ada. Kemana argonnya, Pak? Argonnya belum dikirim. Power pengaturan switch pengaturan switchnya ini. Nggak berasap banget ya? Enggak, kalau dia emang nggak ada asap, cuma cahaya. Ini ke sini. Selang argon. Ini negatifnya. Ini positif. Udah, kelengkapannya itu aja. Ini apaan? Kelengkapannya ini buat kelas MMA inverter biasa ini. Kalau buat ngelas biasa ini makanya dapat juga kalau negatifnya.
2 meter lah, yang 2 meter. Jepitnya yang biasa, kaleng.